Un entreno acerca Rice-Based Value Adding Technology bajo na Rice Program ella inicia el Departamento de Agricultura. Mayoría ya participa na mencionado entreno amo mga jóvenes quien anak de mga sembrador. Cuantos di ila mga mujer del mga sembrador quien tiene deseo aprende. A según con Erwin Rodríguez, objeto del entreno amo para ayuda con mga familia aumenta el encontrada y busca la vida. En esta actividad, el enseña con mga participantes na tikoy making, frutisol making, y mga rice-based handicraft. This is not the usual tikoy. Medyo may twist siya, may innovation siya. Tinili, ese tikoy ay aumenta peanut, actually mole peanuts, y pwede tayong taman aumenta cheese. So, doon tinili si twist. Mga trainers amo mga antes beneficiario del DA, kanya pone bajo na mencionado entreno. Uno na mga participante si Regina Farcasa, un 19 años desde Barangay Taluksangay. Él es según un anak de un seaweeds farmer y ventaja según el entreno para aprender más, especialmente prepara comida usando el arroz. Puede según este él usa para principio un busca la vida y ayuda con su mga mayores. Making ang mga lokot-lokot, panyalam, and baulo. So ito yung mga project namin. Isa ito sa mga project namin at ang advantage ng training na ito is madadagdagan naman yung aming mga kaalaman tungkol sa paggawa ng mga rice-based kakanin processing. Puwera na mga comida, el enseña también con mga participantes kilay ase mga handicraft. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.